Olulu sasazo lwendaba lusiza ngqo kumagumbi osasazo Studio 9 kwikomkhulu le-SABC Auckland Park eGauteng. Nazo sitshotsha intlanga lentlwa. We want everyone to have some degree of certainty on what will be the cost of electricity, not just today, tomorrow, not only in 3 years' time or 5 years' time. We want to create a 10-year horizon. Umphathiswa wombane uGqirha Kgosientsho Ramokgopa uthi uqinisekile ukuba umgaqo-nkqubo ohlaziyiweyo wamaxabiso ombane uza kunceda ukujongana neendleko ezifihlakeleyo ezayanyaniswa namaxabiso ombane nokunciphisa umthwalo kubathengi. Investigations identified more than 40,000 students across 76 higher education institutions who had been improperly funded. Umkhuseli woluntu unikeze isebe lemfundo ephakamileyo namanye amaqela abandakanyekayo iintsuku ezingama-60 ukucacisa ngobugwenxa emva kweziphumo zophando kwingxowa-mali ye-NSFAS. Kwezemidlalo, iCricket South Africa ibambisene ne-Advitech Group ukukhawulezisa kwanokuyondelelanisa uphuhliso lweqakamba kweli. Molweni emakhaya, khongozelani uvimba esinilungiselele wona ngokuhlwanje. Umphathiswa wombane uGqirha Kgosientsho Ramokgopa uthi ixabiso eliphezulu lokuthenga umbane lidodobalisa ukhuphiswano phakathi kwemizimveliso kwaye liguzula ingeniso yemali kumakhaya ngamakhaya. uRamokgopa uthi uqinisekile ukuba umgaqo-nkqubo ohlaziyiweyo wamaxabiso ombane uza kunceda ukujongana neendleko ezifihlakeleyo ezayanyaniswa namaxabiso ombane nokunciphisa umthwalo kubathengi. Umphathiswa bethetha noNondaba ePitoli ngamanyathelo amatsha aza kupapashwa ngoLwesihlanu ukuze uluntu luhlomle. Umphathiswa wombane uthi umgaqo-nkqubo wombane okhoyo ngoku nowasungulwa kwiminyaka ye-17 edlulileyo uphelelwe lixesha kuba usetyenziso lombane emakhaya lutshintshile kakhulu. Umphathiswa uthi ukusukela ngo-2007 ngethuba iqaliswa lomgaqo-nkqubo amaxabiso ombane anyuke ngo-907%, lo gama kwangelo xesha linye ukunyuka kwamaxabiso kunyuke nge-150%. So we want to establish what we call the tariff path. So we want everyone to have some degree of certainty on what will be the cost of electricity, not just today, tomorrow, not only in 3 years' time or 5 years' time. We want to create a 10-year horizon. And it is for this reason that as part of this electricity pricing policy, NERSA will be required to publish a 10-year price forecast. Phephe yezamandla ombane uChris Yelland ithi kuninzi kakhulu okuthenjiswayo kubantu abaninzi. Another area that the minister focused on was expanding the special pricing agreements with the entire smelting industry. At the moment, this special low tariff of 62 cents per kilowatt hour, which is well below cost, is only being offered to two smelting companies. But the minister said they want to expand this subsidized electricity to a much wider group of industrial players. Umphathiswa kwaqaphela ukuba bafuna ukulawula abathengisi bombane benawo nomnqweno wokwandisa ukuveliswa kombane ngokusebenzisa amandla elanga nokuthintela iindleko zombane ezicalulayo. Umkhuseli woluntu unikeze isebe lemfundo ephakamileyo namanye amaqela abandakanyekayo iintsuku ezingama-60 ukucacisa ngobugwenxa emva kweziphumo zophando kwingxowa-mali ye-NSFAS. Xa ebekhupha ingxelo yophando lwakhe kwinkomfa noNondaba ePitoli, uAdvocate Kholeka Gcaleka ukwabalule iziphumo zophando lwe-SIU ezibika abafundi abangaphaya kwama-40,000 abaxhamle imali ngongafanelekanga nefikelela kwi-5.1 billion rand. Umkhuseli woluntu usungule iphulo lophando kwinkqubo yenkxaso-mali yabafundi i-NSFAS emva kweminyaka eqengqelekileyo eluthotho yoqhankqalazo lwabafundi, unyawo lonwabo ekuzuzeni kwabo inkxaso ukuthi nkamalala bengenandawo zokuhlala kambe ke bambi betyekezwa inkqubo yokubhalisela ukufunda. The allegation that there are systemic deficiencies in the administration, governance and funding coordination and oversight of student financial aid within the higher education sector by the NSFAS,
the Department of Higher Education and Training, institutions of higher learning and other relevant bodies, entities and sectoral players is substantiated. Ngokwamanyathelo equmrhu elikhethekileyo lophando i-SIU kudizwe abafundi abangaphaya kwabangama-40 kumaziko angama-76 kweli jikelele abathe baxhamla ngokugwenxa imali eqikelelwa kwi-5.1 billion rand. NSFAS reported an inability to resolve 80% of queries received through its contact center. Lo gama le ofisi kwafumanise ubhaliso lwabafundi abangaphaya kwabangama-43 abangaphendulwanga kuba i-NSFAS ibisadinga ukucwangcisa inkqubo yenkxaso-mali entsha. Investigations identified more than 40,000 students across 76 higher education institutions who had been improperly funded to an estimated value of approximately 5.1 billion rands. Ke kwakhankanye iintsuku ezingama-30 ukuba kwenziwe inguqu nesisombululo kulo mbhodamo oyintsindabadala kwimfundo yeli. Ngabantu abane kuquka nelungu lenkonzo yesipolisa abavela ithutyana kwinkundla kamantyi yaseBellville eKapa namhlanje okunxulumene netyala lokunyanzelisa abanini venkile abangaphandle ukuba banikele ngemali yokukhusela amashishini ngenkani ngokungekho mthethweni eStellenbosch. Ngabathathu abangabeli nabosapho olunye kuquka nowaseSomalia omnye abajamelene namatyala okuthimba ze bathatha izixhobo zoshishino ngokungekho mthethweni. Abaphathi abaphezulu kwinkonzo yesipolisa eNtshona Koloni bathi ulwaphulo-mthetho olucwangcisiweyo alunakusonjululwa kungakhange kujongwane nemeko yobuqhophololo. Omnye waba batyholwa kwesisine ligosa lamapolisa. Uphando malunga nezizenzo zokunyanzelisa koluntu ukuhlawula imali yamashishini eStellenbosch nasekhaya Mnandi kuqale kunyaka ophelileyo. Amadoda amane ebevele phambi komantyi apha ngezityholo ezidibanisa nokufumaneka nokuxhamla kulwaphulo-mthetho kukhona ii-charges ezawuphinde zongezwe ezifana ne-extortion. I-operation lena eyaqalwa ngamapolisa kulo nyaka uphelileyo emveni uba sifumanisele uba kukho iqumrhu lemigewu elisuka apha eKapa liye eStellenbosch liqokelele imali kwivenkile phaa zabantu bokuhamba ezingapha ko-50. Kweli phulo kuthinjwe imali ebalelwa kwi-120,000 izizithuthi ezine nezixabisa izigidi ezi-3 zeerandi kunye noonomyayi abaliqela. Kulindeleke ukuba kubanjwe nabanye abantu kula matyala. Eyona nto ke ibinzima ibiluhlobo imali eqokelelwa ngayo ingeyo normal extortion le bafike bazithathele. Bekubakho umntu oyi-1 oqokelela ezi mali. Kodwa ke sakwazi ukubalandela besisoloko sibalandela kuze kuzotsho ngecawa apho siye sabalandela khona ukuyotsho eStellenbosch nokubuya ukuza apha baze babanjwa ke. Lo mba uhlehliselwe umhla we-25 kwinyanga kaAugust ukuze kuqhutyekwe nophando. Imiyalezo kaWhatsApp yowayesakuba ngusomashishini wecandelo leteksi uJotham Mswazi Msibi notyholwa ngokuthubelezisa iziyobisi uSergeant Fani Nkosi ityhile ukuba uNkosi wasebenzisa isikhundla sakhe kwi-SAPS ukufumana izixhobo zobuchwepheshe ezikwinqanaba eliphezulu ezaziwa ngegrabbers phantsi kwemposiso ethi zaziza kuboniswa ngokukhethekileyo kwinkonzo yesipolisa yeli. Imikhafazo kaWhatsApp yosomashishini weteksi uMswazi Msibi ibonise indlela ekutyholwa ukuba wasetyenziswa ngayo otyholwa ngokuthubelezisa iziyobisi uSergeant Fani Nkosi njengegosa lesipolisa ngumsibi neskim sakhe ukufumana izixhobo zokuthwebula okuqhubeka kwiminxeba ezaziwa ngegrabbers ngethemba lokuzithengisa kubukumkani baseSwatini. The kingdom to which Sergeant Nkosi is referring is the kingdom of Eswatini. And what will emerge is that Mr. Msibi, Sergeant Nkosi, and quite possibly Mr. Motsumi and Mr. Molefi, will get to them later, have a plan to sell grabber technology to the kingdom of Eswatini. Now, of course, that's not
what the Czech Republic has been told at all. The Czech Republic has been told that this is a demonstration for the South African Police Service. Kutyholwa ukuba usajeni Nkosi waximfiza isitampu samapolisa ngongekho mthethweni kumaxwebhu entengo ezizixhobo zobuchwepheshe kwinkampani yase-Czech Republic. This conduct by Sergeant Nkosi that you're discussing with Commissioner Khumalo, specifically the letter and the stamping on the face of it, is obviously prosecutable. That's why you refer to it as fraudulent conduct. Umsibi kubonakala enengcokwana nabantu abohlukeneyo abakhankanywe kule komishoni kuquka usomashishini uZinxumalo, uSuleiman Karim noKyle Phillips. Ikomishoni izaqhuba nelungu leParlamente uFadil Adams ukukhala ngecala emva kwentsimbi yethoba ngomso. Sinamkela kwakhona kwindaba zelijelo xa sihlabela mgama. Inkokheli ye-DA umnumzana Jordan Hill Lewis ibongoze abahlali basePitoli bavotela i-DA ukuze ilawule umasipala ombaxa waseTshwane ngokupheleleyo ngaphandle kokucenga amanye amaqela kwintlanganisela yolawulo. Iphehlelela iphulo le-DA libizwa Working for All Tour inkokheli yeliqela umnumzana Jordan Hill Lewis izinkomba isifuba ngelithi eliqela lizimisele ukwenza oko athe lidume ngako ukuzisa inkonzo eluntwini njengaseKapa. Mnumzana Hill Lewis ubongoza abahlali basePitoli banike i-DA isininzi esigqibeleleyo ukuze xa ilawula izise inkonzo kubo. The destruction of South Africa's towns and cities is not normal. It is not normal and it is not acceptable. And it is not inevitable. It doesn't have to happen. But you know what makes me sad? And I'm sure it makes you sad as well. So many of our fellow South Africans have started to believe that this is normal. This is just the way things are going to be. But in the DA, we say this is not the way that things are going to be. Things can be better. And they will be better. Awasalali buhlaya amaqela zopolitiko ebhomboloze ecenga abavoti ukuba abavotele. Uyasondela uLwesithathu umhla wesine kweyenkanga. Athi aqhawuka uNobathana ingxelo nguSiyavuya Snake. Abahlali base-Alexandra bayibeke yacaca imeko emaxongo yamihlali abajongene nayo bekhalazela ukungabi nambane. Bathi bakulungela ukuhlawula umbane kodwa bafuna ixabiso elimiliselweyo, nto leyo isixeko saseRhawutini esichasene nayo. Iindimbane zabantu abahlala elokishini Alexandra ithutheleke holo lomphakathi zizozama ukuthola ixazululo ngenkinga yogesi. Abanye abantu abahlala kule ndawo bathi sekunesikhathi bengenawo ugesi. Alexander sinenkinga yegesi kakhulu ngoba even noma benza ama project abaqedwe kwabhadala ama project akhona awapheli namanje kune normalization eyenziwayo ku phase 1 phase 2 phase 3 I phase 1 bakhiphe umhlakasi waphansi bafakwa phezulu even phase 1 akwakapheli but ibudget beyiphumile so sibona sangathi thina iCity Power iyona ecorrupt kakhulu than abahlali ngoba iCity Power iyayithola ibudget but ingaqeda ama project akhona all the time iproject yase Alexander ipheli. Imeya umkhandlu udolobha iGoli uDada Mrero uthi ukuhlangana nomphakathi namhlanje bekumqoka ngoba bakwazile ukuthi ke baxazulula inkinga ezikhona ezithinta ingqinamba zogesi. It was important to have this imbizo so that we also clarify part of the issues that the city requires from them as customers of the city and at the same time deliver on what they're asking the city to do. Esinye seyikhulu zomkhandlu udolobha iGoli uJack Squire uthi ke bayibekele umnqamla juqu wenyanga nje ukuthi bakwazi ukuxazulula lezi inkinga ebhekene nabantu base-Alexandra. We have proposed a turnaround time of a month to fix all these problems that are affecting here in Alexandra. So we'll come back here, give and take mid next month to come and give the feedback to ward by ward to councillors. Whether in a formal setup like this one, we'll still do it. Igama lami nguKhalvin Mawadludla endabeni ze-SABC ngibika ngase-Alexandra.
Owesakuba inhloko yeziko lenkcukacha manani uGqirha Pali Lehohla uthi ukholelwa ukuba iMpuma Koloni namathuba okuba liphondo linamandla kwezoqoqosho kodwa kufuneka eliphondo lilahle ilifa lobukoloniyali nelilelokuthumela bembalo kwamanye amaphondo ukuyokukhangela amathuba engqesho. Lamazwi kaGqirha Lehohla aza ngelixa liphondo lithe liqola ukuthwaxwa lizinga eliphezulu lentswela-ngqesho kunye noqoqosho oludodobalayo. LeMpuma Koloni lelona linkqenkqeza phambili kumba wentswela-ngqesho xa kuthelekiswa namanye amaphondo. Kudingeka ungenelelo olungxamisekileyo kule ngxaki ngoba oku kwenza kwenyuke izinga lentlupheko jikelele. Oh well, there are major constraints for Eastern Cape to create jobs. The first one is it's been a out-migration province. That supported South Africa's growth all the time, from the mines, be it gold, be it diamonds, be it rail, be it in politics, be it in motor manufacturing inland. So most of the time it has exported its own people from the province outward. So it has not been able to retain any value in the Eastern Cape, so to say. Phondo lenza ngokusemandleni ukutshintsha imeko yezoqoqosho. Urhulumente umemelela kubatyali zimali ukuba bathi qolo ukufaka isandla kweliphondo. Izimbiwa ezininzi ezifumanekayo zikhona pha ko-Alfred Nzo, zikhona ko-OR Tambo njalo njalo. Ngokwangoku uqoqosho lwephondo luxhomekeke nje kwaba masipala bambaxa waseBuffalo City nomasipala waseGqeberha okanye eNelson Mandela Bay. So kufuneka siqinisekise uba iphondo liyafunquka lonke. Qala kumasipala ezantsi wonke umuntu aqwalasele indlela zokukhuliswa kwezoqoqosho. Abongile Yankis kwiindaba ze-SABC kuGompo City. Ityala ngakubemi baseCongo ababini abazame ukungena bengagunyaziswanga kwingqungquthela yeSADC limiselwa umhla wama-24 ku-August ukuvula ithuba lebheyile kwinkundla kaMantyi yaseThekwini. Bajamelene namatyala aquka ubuqhophololo ukuzenza abantu abangengabo nokutenxa kumgaqo-nkqubo wokhuseleko kwemisitho. Ngaloo ndlela siwuqongqothile uvimba wangokuhlwanje. Sinikhumbuze ezangomso niziphakelwa ngoogxa bethu ngesiZulu. Kamnandi mawethu.